саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ Суратул АхӀзабалда рехсаралдасан ккола: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Нужеела Бичасул рахъалдасан ракьалда витӀарав рахӀматлъун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулъ берцинаб нахърилълъи ругила. Нуж гьесда нахърилълъайила. Нужее берцинаб нахърилълъи гьечӀила цогидазулъ, цогидал дунявиял амрабаздалъун ругел гӀадамазулъ, гьесулъ бугила берцинаб нахърилълъи. Лъие гьеб? «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Жинца Аллагьасдеги ва гьединго ахир къиямасда къуялдеги хьул лъулеб, ва гьединангойила «وذكر الله كثيرا», Аллагьги гӀемер рехсулеб. Аллагь гӀемер рехсе. Дов Аллагь гӀемер инсанас рехсулев гьечӀунани, радалалдаса къаселъизан гъурущ-гъурущ бачулев дов вугунани, къасецинги цо кӀиго минуталъ авараг, аварагин абун доб рукьи досда жанибе лъугьуларо. ХӀакъикъаталда, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца ритӀухъ гьавулев гӀадина аварагасде салат битӀи гӀемераб. Ва гьединго жинца Аллагь рехси гӀемераб, долдалъун жив вукӀина Аллагьас баракатлъун жиндие хӀакъикъияб бихьилъун витӀун улездасан, жизненный абухъе гӀумруялъул ахтӀал жиндир дагьал ккун, хӀакъаб-хӀакъаблъун жинда бихьун, батӀулаб-батӀулаблъун жинда бихьун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀаралдасан. Дин биччараб къуялдаса нахъе дидаго бихьулелдасан ккола Дагъистаналда бугев халкъ жал лъугьана батӀа-батӀиял жалаздалъун машгъуллъизе, амма Аллагьас тӀалъураб фаризаяб какил рукну-шартӀ камил гьабичӀого, какил цӀалулеб алхӀам, цӀараб цӀан, къараб къан, гьеб жодоца лъазабичӀого, Аллагьас бищун цебе тӀад гьабураб цебе гьабун, хадуб гьабураб хадуб гьабун, жиб-жибалъе даражалъун нилъеца хӀаракат бахъе Аллагьасул дин чӀаго гьабизе. Нилъеда лъала, мина чияс балеб бугунани, доб минаялъул цин фундамент дос щула абулелъи, долда тӀадцинги цулдул абун жиб-жиб букӀунал дос щула абулелъи, додинан байбихьулелъи жиндир гӀумруялъул рукъ дос гӀуцӀизе кканани, дос доб гӀуцӀизе. Велъ, рес гьечӀо жакъасеб къуялъги. Дов аварагасда нахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ рилълъине нилъее къваранани, дов аварагасул гӀумру нилъеца лъазабичӀого. Рес гьечӀо гьелъие нилъеца, дов аварагасул мацӀ нилъер наслабазда нилъеца малъичӀого, ще, дов мацӀалдалъун гурого нилъеда досул гӀумру кин бичӀчӀилеб, нилъ гӀажамиял рукӀигун цадахъ. Велъ ккола нилъер умумузул Жамалуддин Гъумукъиясул вас ГӀабдурахӀман, ница хъваледасан ккола, жододаса Аллагь разилъаял, Тазкират абулеб тӀехьалда жаниб, Дагъистаналда имам Шамилил заманиялъ живав анкьабилев чи высший лъай бугев вукӀанил. Коммунистазул заманиялъ чанги дол тӀухьдул рухӀун тӀаниги, жиги-жуги къватӀирехун иман гьечӀез риччизе дол раччаниги, нилъеда жакъаги бихьула чан аза-азар, чан мили-миллион тӀехь бугеб Дагъистаналда жаниб нилъер умумуз квералъ хъвараб. ГӀараб мацӀалъ, жал гӀажамиял рукӀигун цадахъ, амма жакъасеб къуялъ гӀарабал гӀажизлъулел гьеб цӀалиялдасан. Сунца дол долде рачарал? Дозда лъалеб букӀиялъ, дов ГӀумар асхӀабасул рагӀи, радияллагьу гӀангьуясул, нужеца нужер наслабазда гӀараб мацӀ малъейила, гьелъ иманги щула абулила, Аллагьасукьа хӀинкъизе гьавулила, ва гьединго ислам диналъул бичӀчӀиги гьелдалъун щулин абураб долдалъун гурони доб щвезе рес гьечӀолъиялъ. Нилъее гъурщи, дов гъурущ щулеб гьечӀолъиялъ, батӀа-батӀиял мацӀаздалъун гурунани, нилъеда бихьулев кин нилъеца гъурущ балагьулеб бугеб? Чанго батӀа-батӀиял нухал ратун, чанго батӀа-батӀиял документал ратун, чанго батӀа-батӀиял нухал, чанги чиясда жал бердаго хъатӀулареб, амма дов Аллагь лъаялде ва аварагасул суннат бичӀчӀиялде бугеб нухалде кинаб нилъер бер балай бугеб? Рес гьечӀо, хӀакъикъияб усва дов аварагасда нахъ букӀичӀого нахърилълъи. Авараг ракьалда вукӀана как къаид, бетӀер хӀисабалда исламалъул. Авараг ракьалда вукӀана рукъу эмен хӀисабалда. Авараг ракьалда вукӀана имам хӀисабалда. Авараг ракьалда вукӀана гӀаммав бусурбанчи хӀисабалда. Кинаниги гӀадамаз гьеб аварагасул гӀумруялда жанир руго берцинал нахърилълъалаби, хӀакъикъиял бераз дол долде балагьулел ругунани, жодор хасал масалихӀал ва гьединго хасал пайдабиги жодоца нахъе рехун.